សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នា Hello everyone welcome back តោះថ្ងៃនេះយើងមើលប្រយោគអង់គ្លេសថ្មីបន្តទៀតណាហើយមុននឹងមើលប្រយោគរបស់យើងសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe ខ្ញុំម្នាក់មួយផងអរគុណច្រើនយើងចូលមើលប្រយោគទាំងអស់គ្នា Talk to you later Talk to you later និយាយគ្នាពេលក្រោយ I cannot agree with your opinions I cannot agree with your opinions ខ្ញុំមិនយល់ស្របនឹងគំនិតរបស់អ្នកទេ You have brought me to shame You have brought me to shame អ្នកធ្វើឲ្យខ្ញុំអាម៉ាស់ណាស់ Well done keep it up Well done keep it up ធ្វើបានល្អបន្តធ្វើវាទៀត Anything else Anything else នៅមានអ្វីផ្សេងទៀតទេ Stop making such a noise Stop making such a noise កុំឡូឡា Walk carefully Walk carefully ដើរតាមស្រួល Go slow from the crowd Go slow from the crowd បន្ថយល្បឿននៅទីប្រជុំជន How do you feel How do you feel តើអ្នកមានអារម្មណ៍បែបណាឬក៏តើអ្នកមានអារម្មណ៍ដូចម្ដេច Give me a day Give me a day ឲ្យពេលខ្ញុំមួយថ្ងៃ What do you like the most What do you like the most តើអ្នកចូលចិត្តអ្វីជាងគេ I am busy at the moment I am busy at the moment ពេលនេះខ្ញុំរវល់ I agree I agree ខ្ញុំយល់ព្រមឬក៏យើងអាចនិយាយន័យមួយទៀតថាខ្ញុំយល់ស្រប It has to be done It has to be done វាត្រូវតែធ្វើឲ្យរួច What is your favorite subject What is your favorite subject តើអ្នកចូលចិត្តមុខវិជ្ជាអ្វី I can't wait I can't wait ខ្ញុំមិនអាចចាំបានទេ All my calculation went wrong All my calculation went wrong ខ្ញុំគណនាខុសទាំងអស់ Be quiet Be quiet រក្សាភាពស្ងៀមស្ងាត់ Come with me Come with me មកជាមួយខ្ញុំ He scored a goal in the match He scored a goal in the match គាត់រកបានមួយគ្រាប់ក្នុងការប្រកួតបានន័យថាគាត់បានទាត់ឬក៏វាយបញ្ចូលទីអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងបានន័យថា goal score a goal The sun rises from the east The sun rises from the east ព្រះអាទិត្យរះពីទិសខាងកើត Be careful Be careful សូមប្រុងប្រយ័ត្ន Shut up Shut up បិទមាត់ Try carefully Try carefully សូមបើកបរដោយប្រុងប្រយ័ត្ន Forgive me Forgive me សូមលើកលែងទោសឲ្យខ្ញុំ The time has come The time has come ពេលវេលាបានមកដល់ Do not disturb Do not disturb កុំរំខាន It's all good It's all good ល្អទាំងអស់ទេ He crushed my hope
He crushed my hope គាត់បំផ្លាញក្តីសង្ឃឹមរបស់ខ្ញុំ Please give me your hand Please give me your hand សូមហុចដៃអ្នកមក How was your weekend How was your weekend តើថ្ងៃចុងសប្តាហ៍របស់អ្នកយ៉ាងម៉េចដែរ